Enhlekani yingiseri wa Munghana Lonene FM ku hlekanisa kwala nga yingisela xitichi lexi ri koho a fanele ku va hi pfulela okay. Enhlekani miyingiseri Munghana Lonene FM komba ndlela ku hlekanisa kwala nga yingisela xitichi lexi ri koho eka nhlekani lowu no pfumela ku i nga va i ri moyeni miyingiseri wa mehe hi ku a ni swi twisisi ku le ku endlekeni ka yini kambe languta ka ha ri 37 timinete ntsena ku bila awara ya 12 hi ku amukela thwi kusuka haleni aka Ramokgopa hi laha hi nga kona miyingiseri wa Munghana Lonene FM eka masipala wa Mulemule eka xifundzhatsongo xa Capricorn eLimpopo. Ni na military veteran lawani i siku ra nkoka swinene leri mi ta tsundzuka ku i siku ra nkoka leri nga tlangeriwaka ehansi ka nhlokomhaka leyi nge hi tsundzuka lava va nga lahlekela hi vutomi va nga tirha hi matimba leswaku hi va na ntshunxeko lowu hi nga na wona namuntlha. Na tatana Maakani laha. Tatana Maakani, nhlekani mi amukeleni ka Munghana Lonene FM. I nhlekani. Mi pfukile? Hi pfukile wu tsan'we. Hi pfukile. Eh. Va ka Maakani va kumeka kwihi? Van'wani va le Nkowankowa, n'wina mi huma kwihi? Ni hume Mafarana mara hi hume ka Nkuna. Eka Nkuna. Ya. Ya. Loko va ku mi Eka mir- Mhlava. Eka Mhlava. Loko va ku mi military veteran, va vula ku mi ndle yini? Va vula ku hi ve va lwela ntshunxeko. Hi swa matlhari. A mi ka Mkhonto? Eh. N'wa a mi ri ka Mkhonto wo Sizwe, hayi Mkhonto Party. A mi ri ka Mkhonto wo Eh, Sizwe. eh, Mkhonto wa ku sungula wa ka wu nga yiviwangi. Se ni byeleni, a mi lwa mi ri kwihi? Ni wele ka nhlangano lowu ni train Tanzania. Minkarhi liya mara eku joyina xivumbeko xa Mkhonto ku ni lava a va ri ndzeni ka tiko hi ku ya hi ti-pillars ta vulwela ntshunxeko. Leswi a swi vitaniwa underground. Ni ve ka Shiluvane Youth Congress ya underground hi 1985. Hi ti I ncini a xi endla ku mi ku hayi mina na nghena underground? A ma vona yini hi 1985 leyi? A ho vone entshikilelo. Me e tear gas ni yi twe kaya endlwini ya kehe. I va? Enkonkowa. Lexi nga endla ku hi suka hi 1983. So ni tikuma se hi ku ya hi nongoloko wa le kaya eka vana a ni fanele ni feyisana ni ku ni ku ya ke egirivana ya mati hi suka hi ri location. Ene ni fanele ni ba 5 ya tiwheelbarrow ta ku ake yindlu. A ni hi lo deportiwa le Mafarana. Se ene a ni ri munhu wa ku tlange bolo. Se loko ni huma kwalano loko ni ku ni ye bolweni kuma yi chayele every day se swi ni endla ku loko ni ya twa ku va ri ku ni makhomredi lava lwaka ni maphorisa ni mfumo lowu a na ha hlwelangi ni lo vha ni joyina. Se ivi mi joyina namuntlha hi tlangela 30 wa malembe hi ri ka ntshunxeko lowu n'we mi nga ya mi ya wu vona mi wu lwela le Tanzania. Kumbexana hi nga se languta matitwelo ya n'wehe ya leswi hi nga xiswona namuntlha. Loko mi ri le Tanzania vutomi a byi ri njhani? Mi fambe hi yini ku ya Tanzania? A mo chochobela a ku endleka yini? Hi chochobele la Zimbabwe. Oh, eh. Hi fike hi tshamanyana la Zimbabwe eAvondale Trafalgar Street. Se hi suka hi ya ku ni leswi va swi vitaka e transit camp. Laha munhu a fanele a ti hleketa kahle ku wa ya kumbe wa jika na. Se hi ya eZambia. Ni tshame ngopfu eZambia. Lexi xi nga vava i ku ni tikume ni witnessa eku ya ka mfumo wa Kenneth Kaunda hi 1991. Ene a swi vava ngopfu. Se u swi twa kahle matimu lama kenta. Kambe loko ka hi languta hi ka hi hetisela ku ndlela ku mi ta kota ku ya yingisela kahle premier leyi. Mi ri yini? Hi le ka nan'waka ve ri ku tlangeriwa siku leri ra ndzhaka leri ku kha ku langutiwa n'we mi nga lwela ntshunxeko lowu. Mi titwa njhani na ko swi vula yini ka n'we tanihi hi va lwela ntshunxeko? Sweswi ha tsaka hi ku eku heteleleni. Nharhu ni ri eku heteleleni mm. eku heteleleni mm. hi ze hi tsundzukiwa. Hikokwalaho ka yini mi swi vulaka nharhu? No, a hi rivariwile. Njhani? Hi ku Hi mi rivariwa tindlela- njhani? Hi ku ku ze ku ndliwa na ni ku tumbuluxiwa na ndzawulo va ku leyiwani ndzawulo ya masocha na valwela ntshunxeko. Eh, ndzawulo Yi tumbuluxiwile. Yi tumbuluxiwile. Mara yo ve Pitori. Swi helela kwalaho. Ene valwela ntshunxeko ni ti-military veteran a hina ntsena. Hi ku ndzawulo leyi yi angarhela hinkwavo lava va ri vusocheni hi ku ya hi mfumo wa xidimokirasi. Ku ni lava va nga swi kotiki ku fikelela ePitori Oh yeah. eku ya kuma eti-benefit ta vona. Se hi khensa emfumo wa Limpopo eka Premier's Office hi ku hi yehe ntsena laha South Africa hi nga nyikiwe hofisi ya ku va Premier's Office, Premier. Shoprite xa mixavo ya le hansi xi vula leswaku hi lwa hi matimba ku mi tisela mixavo ya le hansi siku na siku. Swa yipa ku tihlayisela eka mbukuto yo fana na 750 gram ya Ellis Brown Creamer hi 59.99 ntsena na 1.8 kg ya Inkomazi Mas hi nxavo wa le hansi wa 26.99. Mimbukuto leyi yi kumeka emavhengeleni hinkwawo ya le Gauteng, Mpumalanga, Limpopo na North West ku fikela hi ti 6 ta October 2024. Shoprite, minxavo ya le hansi leyi u nga yi tshembaka minkarhi hinkwayo. Ku ta va nyimpi leyikulu ya ximoya, vutitwi na ntlimbo ni migilo hikuva ku hlangana swihontlovila. Gold and Black va lava mikutlinya hinkwayo ku tlangela n'hweti ya ndzhavuko, kasi ka vuyelo va ri va ta tsakisiwa hi ku hlula ntse. Leyi i Betway Premiership. U nga kayeli mphikizano lowukulu xikarhi ka Kaizer Chiefs na Mamelodi Sundowns hi Mugqivela wa ti 28 Ndzhati hi awara ya nharhu ni ndzhenga thwi eka SABC 1 na le ka Munghana Lonene FM makombandlela. Ku tisiwa ka wena hi vutinyungubyisi bya SABC Sports. For the love of the game. Eka swa tidyondzo tibasari hi mhaka ya ku Department of Military Veterans yi ni tibasari ta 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 vana va ti-military veterans hinkwato ka to lava nga le eka database. Sweswi hi le ka program ya ku lava nga se ku kuma ku va va kumeka va ri ndzeni ka database, hi le ku tirhaneni ku va nghenisiwa ka database ku va ta kota ku fikelela. Va nga mi rhamba leyi mi kota ku twa ku va vulavula va ku yini hi ndlela leyi. Ni khensile swinene nkarhi wa n'wina, tatana Maka. No, ha khensa. A va ku hi n'wi mani ra vusocha? Me va ni vita Slow Poison, mara e combat name ya me a ku ri Ayanda Lujabe. Swo va kana swi nga ha tirhi? Hawa, lena a swi nga ha tirhi. U ta Ayanda, ni khensile swinene nkarhi wa n'wina. No, hi swona. Inkomu. U fambise sweswo buti Ayanda, va fambe hi ndlela yaleyo. Yingiseri wa Munghana Lonene FM, sweswi yima ni amukela yima ni ni amukela nakambe lava va nga ta hi vulavulela kusuka ka xifundzha xa Limpopo. Ku na buti Ndave Ramakwela la. Buti Ndave Ramakwela, loko hi ze hi ya ka tinhlengeletano ta muxaka lowu ku hetelela ku va na okay a ni tivi ku ku le ku endlekeni ka yini, kambe va le ku pfalapfaleni, va pfulapfula, kambe hayi, a hi pfumeleni ku va pfalapfala ku hi ta kota ku twala kahle. Kambe ke a na ha vula ni ku sweswiwani ni vulavulaka na wena muyingiseri wa Munghana Lonene FM, hi ta ka wena thwi kusuka haleni a Mukomeni, i muganga lowu nga kona ka Ramokgopa la a ka masipala wa Molemole eka xifundzhantsongo xa Capricorn eLimpopo. Ni amukela nkulukumba Ndave Ramakwela. Masiku hinkwawo na swi vula leswi ni ri i nkulukumba wun'wana loyi a rhangele pfhumba ra ku vona ku Limpopo na doroba ra Polokwane ri rhurhela mitlangu ya 2010 FIFA World Cup ivi ri tlhela ri famba kahle. Se na loko a vulavula na n'wi twa ku i munhu loyi a swi tivaka leswi a swi endlaka. Hi Ndave, nhlekani mi amukeleni ka Munghana Lonene. I nhlekani Khalanga na vayingiseli hinkwavo va Munghana Lonene FM. Namuntlha hi hlangane la aka Ramokgopa Stadium. Eh miri la ku langutaka siku leri ra ndzhaka leri eh hi Xivenda va ku i siku ra vufa. Eh ku va kha ku lava ku fikeleriwa yini laha? Eh swi i lava u swi fikelela hi ku um vanhu hinkwavo um va Limpopo in particular eh va tekela emahlweni eh ndzhaka ya vona eh va swi kota ku vulavula ku va huma kwini hi vona vo mani loko u vulavula ku hi wena khalanga swi vulavula yini swi connecta kwihi na ti ancestors ta wena na vanhu who have led before mara for this year hi teke nkarhi wa ku hi tsundzuka vanhu Saseka ku fika kwihi? who have been We are like ka vulavula hi English-speaking hi andile combatant andile Kumbe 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 Ndave ni twa Premier va ri ku vulavuleni. Ivi va le ku vulavuleni. Yimani hi va teka ivi mina na n'wina hi ta vuya hi vulavula loko Premier va hetile. Ahee. Aha. A hi tweneni Premier Mathuba loko va kha va vulavula hi twa ku va ri yini vona. Into one harmonious tapestry. Limpopo is a testament ya go bontšha bobotse le diversity le go kgona tše di re kopantšang ka moka ga rena. Re ka ba re bolela dipolelo tša go fapana, mara re motho o motee, created in the image of God. Therefore, it makes all of us to look the same. There is no better place in this county program director which to reflect on our shared heritage than here in Limpopo. Ke a tseba hore other provinces ba ka nna ba no la bona ba na le Batsonga, Bavenda, Bapedi, Bandebele, ba tsamaya tsamaya. I'm telling you, when you check all those cultural groups, ba di importile di tšwa Limpopo. Rena tša rena Kgoši Ngobe e ba hina, xigubu i xa hina, a hi xi khandziyisi basi ku ri xi ya cina a Joni, xi huma hala kwale a Limpopo. Letšatši la lekgono program director le tliša monyetla wa gore re bontšhe setšhaba le naga e ya borena how beautiful our mountains, our rivers, our wildlife, our cultural history that form the bedrock of our tourism industry. That is why when we're celebrating this day, celebrating it on the tourism month, make it more relevant. Because let us also be reminded of the vital role both tourism and heritage play in shaping our identity and driving our economic development. Program Director, ha re keteka letšatši le, Ndi zwa vhuṱhogwa uri ri dzhie tshifhinga ri appreciate na u takalela vhuvhuḓi ha shango ḽashu, ha vunḓu ḽashu ḽa Limpopo. Limpopo yo fhaṱutshedzwa nga maanḓa ra sedza dzi landscape from the majestic Soutpansberg Mountains to the life-giving rivers such as the Limpopo, Ruvu, Ruvubu, and Olifants, which stands as a testament that our province is rich in heritage. Limpopo's nature rivers, like the Mapungubwe, the Mara Marakele National Park, the Likhalameti Nature Reserves, and the Kruger National Parks, are not only conservation sites, but sacred spaces where our heritage and biodiversity intersect. Mufambisi wa ntirho, hi nga kota njhani ku vulavula hi siku ra namuntlha loko hi nga kombisi na ku tsundzuxa vaakatiko hi tindhawu ta ku fana na Makapan's Valley World Heritage Site le a Waterberg na Tinyala Nature Reserves kwalaha ka Waterberg na Dry Dam kwale Waterberg. Hi nga rivala njhani Flag Boshielo Dam in Sekhukhune and na Schoemansdal Museum le a Vhembe District? Ri hangwa hani Muti wa Vatsonga Museum in the Mupani District and Dzata Museum in Vhembe District. Re lebala jwang Tšate Heritage Site in Sekhukhune District and Tshitangadzimeni Resistance and Liberation Route in the Vhembe District. As we look upon these wonders, let us remember that this province is not only a reservoir of natural beauty, but also a repository of rich cultural traditions that have stood the test of time. I therefore urge everyone, ni kombela un'wana na un'wana, ke kgopela o mongwe le yo mongwe, ndi khou humbela muṅwe na muṅwe to become ambassadors of Limpopo rich heritage and tourism offerings. Uri kha vhe vhane vha ambelela vunḓu ḽa Limpopo, a hi vi lava va ṱavhaka ambassador ta sifundzankulu xa hina xa Limpopo a ri ve di-ambassador ta province ya rena e botse ya Limpopo a re promote our local attractions a re supporteng a re thekgeng dikgwebo borakgwebo ba mo local A re invite ba etela dinaga ba tle mo provinceng ya bo rena. Ka mokgo ke go ba tlo kgonang go fihlelela ba bone bobotse ba naga ya rena ya le provinceng ya rena ya Limpopo. Program Director, Heritage Day it's more than a commemoration. It is a day to reflect on the legacy that our forebearers have entrusted to us. Our heritage, it's the thread that binds us to our ancestors, to our culture, and to one another. It is through celebrating our heritage that we preserve our history, our traditions, and all our languages. And it is through this preservation that we ensure that our children and their children have a sense of who they are. E bohloko gore o se ka tseba gore o tšwa kae, o mang, o ya kae. Bjanong rena mo Limpopo a re berekiše letšatši la Mmamotla gore re tepotšiše le gore a bana ba borena ba tseba mo re tšwang gona na. Kgoši Ramokgopa Bengmabu ba boletše fa, ba re gopotša gore re na le balwelatokologo go tšwa gona fa Botokwa. Ke letšatši la gore re ipotšiše gore a le bana ba borena ko histori ya bona ko sekolong re a ba ruta ka balwelatokologo na? Ka gore ga re ka se rute bana ba rena gore ba tsebe gore ke bona bo mang ba tšwa kae, re tla ba naga ya go timela. The importance of celebrating our heritage cannot be overstated. It reminds us of the resilience of our people and the diverse cultural expressions that make us uniquely South Africans. Whether it is through the dance, goba ke ka mokgo re binang ka gona, hambi i ka loku hi yimbelelaku hi ko Oro ndi nga nḓila kana ndi nga nḓila ine ra fha anetshela zwiṱori ngayo. Oro ke ka mokgo re dirang di-rituals tša rena. We are reminded of the generations that came before us who fought for our freedom and for the right to express our culture without fear. Mamohla, we stand in their footstep, enjoying the fruits of their struggle. Motshwaramarapo, Letšatši la lehono re keteka baetapele ba ba nkile ba ba gona. Re thoma re gopole re ka keteka bjang letšatši le ga re ka se gopole ka yena kgošikgolo ya rena Kgoši Sekhukhune. Moetapele o nkile a lwa and through his strategic wisdom he led his people to resist colonial forces. Ri, hi nga kota njhani ku tlangela siku leri hi nga tsundzuki Hosi Nghunghunyani, a beacon of resistance who fiercely defended the kingdom against imperial encroachment? Ri kona hani u pembelela ḽa ṋamusi ri sa elelwi Khosikhulu Makhado Tshilwavhusiku Ramabulana, who fought against foreign domination, a leader who stood firm in the face of adversity? Program Director, we cannot forget our heroines from this area who paved our way for masses. One of the greatest heroine we must remember is the great warrior of the Batlokwa people, Queen Mantatisi. She was the warrior queen who led strong men. She led strong men. Therefore, men, Honorable Pai, you must accept gore she has led strong men. Therefore, even us, we are going to lead you as strong men and protect na ya rena ya Limpopo. Women are going to lead you. Legislature le lo hwetša Honorable Makoma Makhurupetša, a woman leading you so that this province can be a better province. A thušwa gape ke another fellow women. Le ka mo gara executive ya rena, re na le bo MEC Mabungu Ramakhanya, re na le bo MEC bo Mme Florence Radzilani, re na le bo MEC Dieketseng eh, Mashego, re na le bo MEC Nakedi Sibanda Kekana. Bo mme ba ka moka, just like our queen Manthatise, they are going to lead you strong men towards a better Limpopo. A re thomi, a di thomi ka rena, di thomilwe ke Queen Manthatise. Rena re no tšea from her how to lead eh kgoši ya ka. Today the Batlokwa people were protected because of her. In our South African Navy, we have 101 named SAS Mantatise after our female war warrior of the Batlokwa people. We also have S102, which was named SAS Charlotte Maxeke from here in Botokwa. That is why basadi ka moka ba nyaka maatla re tla mo Botokwa. Hey. We also have S103, which was named after our very own South African rain queen, SAS Modjadji, the rain queen. A ba re the rain king, go na le rain queen. Pula e nišwa ke basadi. Pula e nišwa ke basadi ka gore ene e nela bo bohle. Furthermore, let us recognize our own daughter of the soil, Mme Charlotte Manyara Maxeke, who was born in this area where we are. The woman who made it possible and became the first black woman to graduate with a BSc degree in the Wilberforce University of Ohio in 1901 when a girl child's place was at the kitchen. Not only did she throw away the kitchen, but she also went to a university and studied science. Today, we have got many scientists who took and followed the footsteps of Memanya. Today, we have many female doctors, we have many female engineers, we have many female accountants. Let's work together. Program director, ba le nna le lena re thomile le speaker le deputy speaker before re fihla mo to visit our legendary South African actress. Ke tšwa go bona Mme Lydia Mokgokološi o re nna re mo tsebang e le mmago Nkwisheng. Ba bangwe le ka se tsebe ka go drama ele be le senke le belegwe. Bophelo ke semphego. Mara le a mo tseba as Koko Mantšha from our own Skeem Saam. Mme Lydia Mokgokoloshi's contribution to arts, especially our own heritage, making sure that Sepedi language is known all over the country. Rona re a tseba gore mo Limpopo be re sena di-drama tša bo Muvhango goba tša bo Giyani, The Land. Eh, ne re ha re lebelela drama mo television ya Limpopo, be e le bophelo ke sempego. O dirile gore batho ba kgone go kwešiša culture ya rena ya batho ba Limpopo, gore Limpopo re phela jwang, kudu-kudu rena batho ba mo Botokwa, gore ba kwešiše gore setokwa se gona se a phela. Re bone gore ke la bohlokwa re le mmušo re se ka emela tšatši le ba re mmago rena ga sa leo, re mo fa mablomo a sa phela. Le lena ke re go lena, tsamayang le yo nyanya go mme motswadi a sa phela. Le se ka emela ga a tsamaile. Ga o na le se o nyaka go mo fa sona, ka di 27 ke birthday ya gae, o tla ba a turner 85. Ke re go lena le joine ga re mo opelela happy birthday ka di 27 mo o tla ba o dutšeng gona. Ba ke baetapele ba ba kgonne gore mamohla re be le naga ye ya rena re ipshine ka yona. Maphelo a bona a ba testamente ya courage, resilience and unwavering commitment to the preservation of their people's way of life. U nga pfuki u hakela minxavo ya le henhla eka le ka Boxer masiku hinkwawo. Xava Coca-Cola Original Taste Soft Drink 2 litre. Hina hi rito eka lava ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. We can build a future where our heritage serves as a foundation for unity, economic growth and national pride. Ka moka rena re ka aga naga ya borena le province ya rena ya, ya Limpopo mo bohwa ba borena e ba yona foundation ya kwano, unity, gore le be le tšwelopele, economic growth and national pride. Ke a leboga, inkomo na khensa, baya danki. Kwane megolokwane basadi. Megolokwane megolokwane basadi. Halala Premier Ramathuba halala. Halala Premier Ramathuba halala. Wathinta abafazi. Wathinta umbokotho. Uzawukufa. Re a leboga Premier wa rena. Molaetša o bohlokwa o le re fileng wona o bohlokwa I ntiyiso muyingiseri wa Munghana Lonene FM va lava a hi va twa i premier wa xifundza xa Limpopo dokodela Phophi Ramathuba a va kha va vulavula na ntshungu la eh, va kha va vulavula swilo swo tala leswi swi kombisaka ku humelela ka hina tanihi xifundza na leswi va swi languteleke eku ya emahlweni na ha ri na vona nkulukumba Ndave Ramakwela la kusuka ka eh, eh tanihi muvulavuleri wa xifundzankulu xa Limpopo Vundave mi va twile premier va kha va vulavula swi tikomba onge ti timhaka ta ku va hi tinyungubyisa hi laha hi humaka koho kumbe na hi laha hi lava ku ya koho tanihi rixaka swi na nkoka ni twe va kha va vulavula ngopfu hi swona. That's what was important on the speech of the premier, so that we must not just ignore things that make us people. So from the speech, I think, was looking at a number of areas, from celebrating the heroes and heroines of our struggle, but she also spoke about touring the province, that it is very important, because if we have tourist attractions, you have tour guides who speak about our own heritage, our own cultures. Loko vanhu va ya muti wa Vatsonga, va ta swi tiva ku what is the history Tsonga, where do they come from, what are the different traditions that they follow. So, but also a person who comes from this province will easily share pride in knowing where they come from. So very, it creates an identity, and that's what we want to do. And that government is helping support that. But I think the biggest issue that she emphasized is the issue that for the young people, speaking English is not the ultimate. Va lava ku na hina loko hi ta la Munghana Lonene FM hi nga vulavuli hi xilungu. Hi vulavula Xitsonga. Actually na hina va encourage all the time ku there are three languages that are main la a province ya hina. Va lava ku everyone, MEC, government officials, at least va fanele va tiva at least three languages ta huma province. In that way hi ta swi kota ku preserve ndzhaka ya hina, hi ta swi kota ku ya emahlweni as a people, because if we lose any of that base, then we have lost the sense of being. Bondave, khenseri swinene nkarhi wa n'wina ku tiya ku engeta. Inkomu. Ha khensa. Hi sweswo miyingiseri Munghana Lonene FM va lava a hi bula na vona e nkulukumba Ndave Ramakwela. Ni vurile ku i wun'wana wa vatirhi va xifundza xa Limpopo lava tirhaka hi ku hiteka ku lava ku vona ku ku endleka yini. eh hi tlhelo ra tshamele ra swilo eh hi ndlela leyo ku na vanhu vo hambanahambana lava va nga kona eh eka eka siku leri lava va nga le ku pfuneni ku nyanyula ntshungu lowu eh, eh, eh ku nyanyula ntshungu lowu eh hi ndlela yeleyo se hi laha hi lavaka ku va hi vulavula hi ko ku ku ya amahlweni ni vona na eh, na mujahani lowa ka hina loyi na yena hina yena la eh, xexo hambi mo ka mi nga xi mbali xi nga ta mi kavanyeta xi pfa xi tlhelela tlhelela ndzhaku ku na dj mfundhisi eh avuxeni dj a hi mpfukeli vo hi pfukeli minjhani na hi pfukile a khensa bana mani yowe se na wena i xiphemu xa xa ntirho lowu namuntlha ya ni ni kwala ni tela ku ta komba ndhavuko wa mina wa matsonga machangana mm. ya kusuka kwele ka manamulele ka xikundzu ka ngezimani se ku ana ta namuntlha ni la ta ta ni ta va ni kha ni ku pana mani a swi endleki swi nga endleki ma swi tiva ku la ni nga kona swi nga endleki vest yi nga sali handle o eh, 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 kwala ka vest kwala ka vest kambe mbale hembe ya kahle a ni na ku ku vutisa ku i mani a ku rhungelaka kumbe a swi vuriwi hayi a swi vuriwi moyeni mara swa vuriwa e mani a hi vuleni i siku ra hina hi ta va hi n'wi bazelini ya i nkulukumba un'wana wa hala ka mapapila i xirhungi xin'wana xikulukumba ngopfu xona i fashion design leyi endlelaka na vakulu va vanhu vo papapheni ya swilo leswi rhungiwa n'wi vuleni vito n'wi vuleni vito a swo ni nchumu ni n'wi vuleni vito i mani ni tolovele ku vula hi xivongo vito ra yena ni nga ni nga ri rivali okay ha xi vuleni xivongo i chauke va le ka mapapila oh chauke va ka mapapila ya xirhungi xikulukumba a no a khensa swinene DJ loko mi ri koho la eh ku va mi ta kota ku va mi bula na hina eh gatsheni basisani kwalano hi ta kota ku ya mahlweni na nongonoko wa hina okay swi tikomba eh swi tikomba le eh va ri koho hi ndlela yaleyo khensile dj eh fambise sweswo dj mfundhisi un'wana wa vanhu lava nga koho eh ku ta nyanyula ntshungu eka nhlekani wa siku ra namuntlha haleni hi nga kona eh hi ri la aka amukomini eh hi laha hi nga kona mingiseri wa munghana lonene fm he vanhu oh okay sweswiwani ku ku na eh, mec bioscope makamu eh mec ni kombela mi tirhisa xexo xo vulavula hi xona eh hayi leswiya swe le eh swa swo kumbexana mi nga ya khoto hi nga hetisela hi swona a hi sunguleni hi leswi hi nga ka swona eh hi xewetini na ku mi amukela ka munghana lonene fm mec hi xewetini khalanga eh hi xeweta na vayingiseri va Afrika wa vulavula ve ri palamende ya rixaka eh na vayingiseri va munghana lonene hi ku angarhela namuntlha hi la stadium a hi vulavuli swo tala mi ni vonini khin ba eh ni joyine xigubu xa ka xa ka Eh, eh. eh ni khin komba Ah, lavan'wana mina a ni kha ni vutisa ni ku eh, se ni MEC chava ku wa leswi- mukapa ntsena ku swi nga endleka ni nga ha pfuki no ya mara hayi i ndhawu ku le ku nandziheni a ni swinene langutele kwalaha ka wa mukapa a ni vonile ku ni nga hansi ni nga ha vuyi se ivi ni vangela premier Swi vulavula. eh, swi vulavula swikulu siku leri ra nkoka kambe eh, tanihi mfumo mi te eh, mi languta mi lava ku hi tlangela kambe na ku tlangela loko hi nga rivali lava va nga hi rhangela mahlweni ku hi tisela ntshunxeko lowu hikokwalaho ka yini swi ri na nkoka sweswo um mi ta tsundzuka ku rixaka rin'wana na rin'wana khalanga ri fanele ri tiva lomu ri sukaka kona ku ri ta kota ku swi tiva ku ri yisa ku yini mahlweni hi yo mhaka na loko premier a vulavula i vulavule ngopfu hi vanhu lava nga hi rhangela ku sungula va ngungunyani va makhado va Charlotte Maxeke lava va humaka ndhawu yaleyi hi nga ka yona namuntlha mi nge ni kombisa ku premier namuntlha wu endle swin'wani swo ka swi nga tolovekangi rhanga hi rhangela va ku vhakeriwa muti wa lava a va tlanga xitori eh mi ta tsundzuka leyi xi tlanga ka TV eh ku kombisa ku eh vu ndhaka ya hina yi fanele yi hloniphiwa hi fanele hi yi hlayisa hi kota ku yi yisa mahlweni hi yona namuntlha mi vona ku hi tele la eh mi nga mi voni ku cabinet ya premier hinkwenu ka hina hi kona Eh, eh, a na ha la ku vutisa swona Eh, ni swa swi kotisa ku yi namuntlha ku mi nga ndli leswiya swo va ku a mec makamba va kona mec yini ni sweswo sweswo ku mi nge ni hinkwenu kombisa ku hinkwenu ka hina hi kona mara xin'wana lexi premier a nga xi endla namuntlha i ku before hi ta la eh i endle vulavisisi bya service delivery bya Oh, yeah. ward leti tiwadi leti nga kona laha ta 14 ku hlamusela ku ka wadi leyi makamu ku na problem ya tiyindlu ka wadi leyi ku na problem ya ti-social grants ka pro so that hina hi ri va mec hinkwenu a hi nyika swona ku a hi swi landzeleli so lomu hi nga ta famba kona masiku hinkwawo hi ta rhanga hi tiva ku swiphiqo i ncini hambi hi tela ku tlangela um june 16 kumbe freedom day kambe hi fanele hi tiva leswi hi ku vanhu va ka hina va tala ku vula ku e ha ri twa heritage day mara hi na mati a yi twa heritage day mara hi na pato so hi leswi hi nga ku tirhiseni swona ni tshemba ku i ndlela ya kahle ya ku sungula ku hi kota ku ya mahlweni ni Na- vonile la na mabunu A va ri a na ha ku lawula cineni. swona A va cina. a ni tivi Eh. ku swi vona leswi kumbexani mhaka ku a ni tali ku ya mara mi swi vonile ku va kona wo ki nga tivi ku ni dyondze swin'wana namuntlha loko vanhu va ze va ku byele ku e i cina ku fana na valungu va nga va ku dlele kwalano mara hayi khalanga me a ni cini ku fana na valungu ma swi ta loko ni bohelerini ni pfa ni wu ba swona nenge swona masiku vula yini va va ka va nga cini swona kumbe va va ka va cina swa kahle ku va kha ku endleka yini la Ah, ni vula ku a ni tivi a swi va nandzihela vo vinyi um ni voni hi tiphinini na hina ku hayi hinkwenu hi kona la na khensa swinene abc se loko mi kha mi hetisela mi hetisela mi ku yini ngopfungopfu kwalaho ka ku minkarhi ya ku tala hi tshama hi kha hi vulavula timhaka tetiya ta ku onge ti loko i vulavula xilungu um hi wo wa le henhla um loko vulavula xitsonga hayi kho a hi wo wa le henhla mi angula mi ku yini ka mhaka yaleyo ngopfungopfu loko hi languta leswi a mi kha mi vulavula swo tanihi mfumo namuntlha ya leswi na yoho premier a nga swi vulavula swinene i ku kombisa ku eh ku hi ta kota ku tiva ndhavuko ya hina eh i nga tsandzeka mina na wehe khalanga hi nga va hi dyondzini mara u no vutisa kambe tihove i ncini hi xilungu hi hleke hi tshamela hi nga tala ku kalakala Eh. mara tihove i part ya vutomi bya hina leswi vulaka ku vana va hina va fanele va swi tiva ku na mhaka ya tihove ku na tinghwimbi ku na yini na yini hi ku leswi hi swona swi endla loko vakulukumba lava va kha va cina eh mchongolo la mm. va xigubu xa hakasa va yime laha a wu ta swi vona ku vakulukumba lava va na ti-six pack va dya kahle va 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 hanyile mm. ene hi leswi hi vulaka swona ku a va cina swona eh lava taku hi le ndzhaku ku vona ku rihanyo ra vona ra antswa mi nga vona ku lavana ku va ri hava medical aid va nga kota ku khuveka na vutomi va ya mahlweni leswi premier a nga swi vulavurisa ngopfu ndhavuko wa ku nga va ku ri machangani ku nga va ku ri vavhenda eh va hlamusele swin'wana hi ku vhele i dokodela ku eh loko munhu o va a fana a chaya nanga liya ya xikona loko ku ri mahawu a va pfulekangi kahle ma dzaha ngopfu fole swi nga endleka i nga swi koti leswi komba kahle ku eh ndhavuko wa hina a wu hi pfuneta ni hi ka rihanyo mm. ndhavuko wa hina a wu hi pfuneta na ku vona ku hi hanyisa kwini mara va ye mahlweni va kombisa ku ndhavuko wa hina a wu pfuneti ku endla mintirho mi kuma ku vanhu van'wana lava actaka va ndlaku va cinaka swigubu va hakeriwa va kota ku ndla ku aka Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. Loko dyambu ri xa, va ka n'wina va hleketa ku ri u fanele u u tisa something etafuleni, a wu koti ku tisa xumu. Se va gcina va hela matimba, ivi va tikuma va nghena ka swilo leswi va fanele va nga nghenangi ka swona. Ende u vulavula ntiyiso Mister la nga vulavula. Ti-client to tala ta mina laha Bootpet i i swikhalabyana swa swihlanyana hi mhaka swilo leswi va swi dyaka. Ende loko o ze a a hambana na mati a hambana na swakudya, a se yi chayile. A mi nge n'wi koti ku n'wi vuyisa patwini munhu yaloye. Ku sukela kwalano Bootpet, swilo leswi swi va dlaya swilo leswi va nge ti-vital organs, ku nga byongo, ku nga mbilu, ku nga mahawu, ku nga tinsu na xivindzi. Munhu yaloye swi u boheka ku khalabya because swilo leswiya swi le ku dyeni ka swilo leswi ka age leyi a nga ka yona a swi fanele swi nga dyi yona. A swi ze swi lava ku a swi ze swi lava ku hlahluveriwa sweswo tisiwa loyi wo loyi ni nga wu veka erivaleni wu ku pha. Ei, a, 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 miri loko munhu o za a hambana na yini na mati A hambana na mati na swaku na vuswa i chayeni a ka ha ri na mufana kwalano. Mi vula yini ku hambana na mati na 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 swakudya? Good miri wu lava ku hlambiwa wu kota ku pfula swimbhovani swa muzimba swi hefemula. Khwiri hi ntumbuluko Xikwembu xi endle ku va na ndlala that's why munhu u fanele a va na trimili. A yi chuziwi ndlala, a yi optional a yi fambi yi kha yi lavalaviwa, yi kona yi tshama yi ri kona. Loko munhu o ze a twa ndlala a kondzelela ku ri swi antswa ni nga dyi vuswa ni nwa kumbe ni dzaha, a yi beni. Hina hi rito eka lava ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Hina hi rito eka lava ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Mi ri xigangu swi ndla njhani? Na loko ku ri na loko ni ri na xigangu pet xigangu xa mi xo ni byela ku ri um n'wana wa mina hi yaloye na mina ni ta vona ku ri ni karhele ku sapota hala ni swa a nghena kwale vuphoriseni a nghena a karhi a hlupha ku ya va minus one problem hi leswi va endlaka swona va thola vasati va swigangu vana va vahanu wa vona va mani mani vo anti hinkwaswo leswi vana va kona n'wana kuma swo bi ya yena a yi pfumeli u nyuherile va ri ta silima kwale ma swi vona u nghene njhani Khalanga Pat Mathebula eka Afrika wa Vulavula. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. Loko dyambu ri xa, Va ka n'wina va hleketa ku ri u fanele u u tisa something etafuleni, a wu koti ku tisa nchumu. Se va gina va hela matimba, ivi va tikuma va nghena ka swilo leswi va fanele va nga nghenangi ka swona. Ende u vulavula ntiyiso mixo leyi a nga vulavula. Ti-client to tala ta mina laha Boompat i i swikhalabyana swa swihlanyana hi mhaka swilo leswi va swi dyaka. And loko o ze a a hambana na mati a hambana na swakudya, a se yi chayile. A mi nge he n'wi koti ku n'wi vuyisa patwini munhu yaloye. Ku sukela kwalano Boompat, swilo leswi va dlaya swilo leswi nge ti-vital organs, ku nga byongo, ku nga mbilu, ku nga mahawu ku nga tiso na xivindzi munhu yaloye swi u beka ku khalabya because swilo leswiya swi le ku dyeni ka swilo leswi ka age leyi a nga ka yona a swi fa swi nga dyi yona a swi zi swi la ku a swi swi la ku hlahluveriwa sweswo tiso waloye wo ni nga wu veka a rivaleni wu ku pha. Miri loko munhu o za a hambana na yini na mati? A hambana na mati na swaku na vuswa. Israel a ka ha ri na mufana kwalano. Mi vula yini ku hambana na mati na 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 swakudya? Good miri wu lava ku hlambiwa u kota ku pfula swimbhovani swa muzimba swi hefemula. Khwiri hi ntumbuluko Xikwembu xi endle ku va na ndlala that's why munhu u fanele a va na trimili. Mike. A yi xuziwi ndlala, a yi optional a yi fanele yi lavalaviwa, yi kona yi tshama yi ri kona. Loko munhu o ze a twa ndlala a kondzelela ku ri swi antswa ni nga dyi vuswa ni nwa kumbe ni dzaha, a yi beni. Hina hi rito eka lava ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Okay, no, okay, no, chap. Hi sweswo vuyingisela Munghana Lonene FM ku tisela wona thwi kusuka leno a mukomeni hi laha hi nga kona hi ku tisela nongonoko Afrika wa vulavula. Ku na vayingiseri van'wani vambirhi laha na vo va nge va lava ku nghena va ta twa ku ku endleka yini hi ndlela yoleyo. A hi ku twi muyingiseri wa mehe ku yisa ku yini mahlweni nongonoko Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene eka Munghana Lonene FM makomba ndlela. Xa yini vitanele nkulukumba valavo na vo ve ri va lava ku ku byela vayingiseri ku va kwala. Ta kota ku twa ku vona loko va ku va kwala va vula ku va ta va ri kwala. Ha xexo hambi mo ka mi nga va mbarisi va nyikeni xexo va vulavula hi xona ntsena. I nhlekani boti mi amukeleni ka Munghana Lonene FM. Hi nhlekani sa n'wina. Mi pfukile? Hi pfukela minjhani? Ya hi pfukile mani. Minkarhi ya ku tala loko hlangana na vanhu va ku hayi hayi va ha mi yingiserile a ni ri kwala ni yo ta ni ta ku mi vona na va nyika nkarhi va vulavula. N'wina hi n'we mani? Mina hi mina Seva Goodwill Mabunda wa le Xawela Block 23. Hina hi rito eka lava ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Andlala mavonelo ya wena u chuchekile. Afrika wa vulavula. Hi kona i Moses la Mavelikwe. Ahee bot Mos. Eh mhaka ya la ku vulavula mhaka leya swakudya leswi swa exikolweni. Ya. Mhaka ya swakudya i khale swi ku swi dyiwa hi. I khale swi ku swi dyiwa ni na vumbhoni nyana hi ku na un'wana wa ni to ka ni nga n'wi boxi mara wa ti tiva yena u rhandze a ni fowunela a ku u lava ku rhwaleriwa swakudya kusuka la Joni swi ya kaya. Se ni n'wi vutisa ni ku swakudya muni swakudya swo lava ku rhwala kusuka la Joni swi ya kaya na a ku i xitampu na swigodela swa nhlampfi na masi na rhayisi. Mina ey ni nge swi koti ku rhwala swakudya sweswo hi movha wa mina. U lava ni transport yin'wani mi mi rhwala mi famba mi yisa makaya. Ha ha but Moses ni ku e ni nge swi koti ni nge swi koti. Swi A a a mi alela yini n'we? A yi a yi ta tikiwa ngopfu movha ya n'wina kumbe a mo khola? A ni ngo khola a yi nga ta tikiwa ngopfu movha ya mina. Mara swilo leswi swi ngo yo huma hi ndlela yin'wanyana ivi hi ya kumiwa na swona ku loko ku jikajike na swilipi hi hava ku ya khomiwa na mina n'winyi wa movha. E a ni a ni mi xezi ku ya khomiwa na mina n'winyi wa movha. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. Dzumba na mina na The G-Funk, Ike Ngobeni. N'we mi ri hi kwihi laha mi nga ta ku mi nge fambi laha misaveni mi nga yangi? He bra Ike, laha mi ni lavaka ku ya ku a hi kule, hi la Xivandzanyongeni eSwatini. Swi lava loko ndi ya le ndi ya na ku ri September, laya etintombi nto na ti nga ta va na ti khome mhlanga ndi ya vone ku saseka eka ntumbuluko. 2 to 3 Musumbhunuku ku fika Ravuntlhanu eka Munghana Lonene FM Makombandlela. A wu ri kwini loko Papa Penny a nghena exitejini hi xithuthuthu xo basa loko a nyanyula ntshungu eka XMA 14? Munghana Lonene FM Xitsonga. Tsonga Music Awards ku rila xilavi. Hashtag XMA19. Hi rito eka lava va ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Vana va hina va ta ze va khegula ka ha laviwa hosi ya Matsonga Xichangani leyikulu. Se a ku na lexi hi nga hi ta endla sweswo muyingiseri xona. wa munghana lonene fm makomba ndlela hi tirhi hi ta ka wena thwi kusuka haleni aka eh, hi ta haleni kusuka amukomini eh, na ha ri na muyingiseri la eh, yimani yi- eh, eh, mo pfa mi yima ni sungula ni nghenisa hosi ngove ni ta ni ta kota ku va hi ya mahlweni na n'wehe eh, hi ndlela yaleyo eh, ni tshemba ku ve le ku naveleni ku nga ri khale eh, va ta ni vitana va ku khalanga hi le ku tirheni hala ka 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 ngove eh hi ndlela ni khomele mingisero mehe ko va na swiphiqonyana swa swa vuthekiniki na leswi swi hi kavanyetaka kambe eh hi ta tirha na swona eh ku ya emahlweni hi ndlela yo yeleyo eh ndaba ndzi ta mo khoma lexiwani hi kota ku va hi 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 bulanyana na swi vona ku ri leswi nge le ku ndlekeni laha ndlela swi le ku mukhatini la eh ku nga ri khale mi ta ni vitana mi ku hayi to tana hala ka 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 ngove la hi ta hi ta vona mincino leyi ndaba ndzi ta nhlekani i nhlikani khalanga na vayingiseri i khale ni nga se mi vona ndhavezita ma ni kalela ku endleka yini swi lava mi ni lavela nsati hala ka hala ka n'wina a ni hi yo n'hweti ya ndhavuko Eh, o kambe ndhavuko wa pfumela ku munhu a tlhandlameta vavasati lava Eh, ha loko mo ni kumela thuga mama Eh. mi famba mi ni vona masiku hinkwawo Ndhavezita hi leri siku ra nkoka eh na n'wehe tani eh, hi yindlu ya vuhosi mi yimeriwile la mi tile hi n'we vinyi na vaaki hi ku angarhela. Inkomu Khalanga ntirho lowu wu na nkoka hi tindlela to hambanahambana kambe ku komisa hileswaku loko hi ri rixaka hi nga tivi lomu hi humaka kona swi ta hi tsandza ku tiva laha hi nga kona na laha hi lava ku ya kona. So mhaka ya ndhavuko i mhaka leyi a hi fanekele hi yi hanya siku na siku ni loko hi nghena xikolo hi xi nghena hi ndhavuko ni loko hi famba hi famba hi ndhavuko ni loko hi mbala hi mbala hi ndhavuko ni loko hi khongela hi khongela hi ndhavuko hi leswi lavan'wanyani va swi kotaka vo fana na machayina na majapani va famba hi swa ka vona kambe va le henhla ngopfu aka swilo swa nhluvukiso ayi a leswo mbala a ni tivi swi ta lungha na a ni hina hi na ku basuluka ngopfu tani kambe kambe loko loko mi ku a hi fanele swi hanya mi ngi vona ongeti ku nga kha ku tsandza yini hi kala vutivi kumbe ku tidyondzo ta khale hi to ti nga hi hambukisa ka lomu hi fanele ku hi famba kona tanihi hi rixaka kumbe tanihi vanhu Eh mhaka hinkwayo yi sungula endyangu khalanga. Eh matshamelo ya hina namuntlha lomu makaya a ya fani na ya tolo. Namuntlha mi kuma leswaku tindzumulo ti sala ti ri swakwe emakaya eh, mutswari hi hi xitalo mi kuma ku i mutswari wun'we eh, nkarhi wun'wani hi xitalo ngopfu ku ri mutswari wa xisati eh, na ya famba ya singila va sala va ri voxe se a ka ha ri a ka ha fani na tolo tolo a ku nga ri na ku n'wana wa ka mani n'wana wa ka mayimele na n'wana wa ka mavundza na n'wana wa ka baloyi loko va ri tikweni a va ri vana va tiko hinkwavo ka vona kambe namuntlha matshamelo na maendlelo ya hina vanhu ya hi tlherisa ngopfu ndzhaku hi sungula ku tiva na vusiwana leswi a swi nga ri kona tolo ka siku Hi rito eka lava va ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Vana va hina va ta ze va khegula ka ha laviwa hosi ya Matsonga Xichangani. A kula karhi a swi tiva ku loko a vona khalanga loko a endla swo biha khalanga a nga n'wi xupula hi marito a nga n'wi tshinya hambiloko a nga a nga n'wi tivi ku i khalanga wa le kwini mm. kambe masiku lama n'wana ni loko yi n'wi rhuma i ku vutisa ku ta ni nyika mali muni kambe kambe ve ri n'we hi n'we mi byaraka vutihlamuleri bya ku hlayisa mfuwo na ndhavuko eh, tani hi tihosi mi vona ongeti swi tsandzi swi cince kwihi i ncini xi nga cincisa timhaka ta ku se sweswiwani swi tiveka ku luya n'wana i xisiwana luya n'wana i yini hi nga ha kombi hi nga ha fambi swin'we tanihi vanhu va tiko kumbe vana va tiko hi ndlela yaleyo Eh xin'wana lexi xi karhataka ngopfu i mhaka ya matwisiselo ya vumbiwa bya tiko ra hina. Endzhaku ka ku kuma ntshunxeko lowu ntshunxeko lowu nga kahle swinene eh hi sungule ku va na matwisiselo yo hambana ya swilo. Tolo ka siku loko munhu a ta a huma a ka Bungeni a ya a lava ku ya tshama a ka Ngove eh a fanekele a ta ri na vumbhoni byo kombisa ku le ka Bungeni a humaka kona i muhlovo muni wa munhu a tshamise ku yini loko a fika ka Ngove a nga fika nyikiwa xitandi a tshama a ku vitaniwa vanhu va muganga va n'wi tiva va n'wi vona leswaku tiva leswaku kusukela namuntlha va ka rixaka ra ka n'wina hi vo valava mm. se hinkwaswo swilo leswi impela vutihlamuleri byi nga va byi ri na byona vukosi hi mhaka ya maendlelo kambe Matwisiselo ya hina namuntlha hileswaku loko timfanelo ta hina ti tala ku va timfanelo leti ti ti hindzaka na timfanelo ta tiko leri ni tshamaka ka rona leswi endlaka ku vanhu va nga koti ku ku tshinelela hi mhaka ya ku chava ku va ta ku vavisa timfanelo ta wena leswi nga ri ku ntiyiso so impela i ntiyiso wolowo eh i i mhaka yikulukumba leyi tanihi yindlu ya vukosi hi fanekelaka hi hi teka magoza a swi nga olovi kambe hi fanele hi teka magoza ya ku tlhelela kwalomu hi humaka kona mm. hambi ku ri bya vukosi namuntlha a bya ha hanyi hi leswi a swi fanele bya hanyisa swona maendlelo ya kona mm. se hinkwako tintiho ta komba kambe um loko ho swi tshikisa leswi loko loko ya ta komba na ku hala vukosini ta komba swi nga endleka ti komba ti tele eh hikuva ni ri nkarhi wun'wanyana swa endleka eh mi ya ka mkhulu mi nga Pfumalaka. Afrika wa vulavula. Vana va hina va ta ze va khegula ka ha laviwa hosi ya Matsonga Xichangani leyikulu. Sweswi ku na timfanelo, Se. van'wana va tlhela va hleketa ku kumbexana swi nga endleka ku ri na nkwetlembetano exikarhi ka sweswo swirho swimbirhi. Eh Khalanga hi hetelela hi ku vula leswaku eh vo fana na n'wina van'wamahungu eh loko a hi kota ku titshinelela swinene na mfumo tanihiloko mi tumbuluxe hi mfumo wu nga mi tumbuluxi wu mi tshika kambe wu mi tumbuluxa wu tlhela wu mi seketela hi hi swo tirha hi swona na na swin'wana na swin'wanyana hikuva hi n'wina mi nga na matimba yo kota ku twala kule ni le kusuhani kambe hi ri vukosi na hina a hi fanekele hi ringeta ku va hikuva hi mfumo hi ri hexe mm. hi nga si nghena ka mfumo lowu wa xidemokirasi eh, hi mifumo hi ri hexe kambe a ha ha endli swona un'wana na un'wana i tiva ta yena sweswi ni nga vula swona a hi fanele hi ri vukosi hi tshika leswo kombetelana hi tintiho hi va xilo xin'we hi va nyandza yin'we hambi hi le ka mihlava hambi hi le ka mhinga hambi hi le ka n'wamitwa hambi hi le kwini loko hi ri vukosi a hi fanele hi hanya ku fana hi seketelana hi tshika ku ku lwa hi kokelana nkumba wo hisa se hinkwaswo leswi khalanga ku na ntirho wukulukumba ngopfu kambe loko ho swi tshika mm. eh hi nga tala ku rhukaniwa hi lava va taku ndzhaku ka ka hina ku a hi hanyela yini va nga hi vula hi mavito lamakulukumba swinene hambi hambi mavito lamakulu ku ta va wahi kambe hambiswiritano keswini ndhawu ndzi ta ku va hi kote ku bula na n'wina nhlekani lowu inkomu i khalanga na vayingiseri a khensa hi sweswo miyingiseri wa munghana lona fm lava hi bula na vona i hosi ngove i mutshamaxitulu wa um, yindlu ya vuhosi e, e, eLimpopo a hi bula na vona laha hi kha hi languteka um timhaka ta ntirho wa siku ra namuntlha um loko hi kha hi languteka mhaka leyi nga koho haleni ya ku tlangela siku ra ndzhaka i siku leri um hi va ku hi kha hi ku xana hi tinyungubyisa ku fika kwihi tani hi rixaka xana wehe laha u nga koho ndzhaka ya wehe hi yihi hi swihi leswi hi nga swi khomaka u ku sweswiwani leswiwani hi yo ndzhaka ya mina eh hi ndlela yo yoleyo i mhaka leyi kumbexana hi faneleke hi languta ku ya mahlweni mingisero wa mina ka nongonoko eh Afrika wa vulavula loko hi kutani kambe ke na kwalomu mi va ku mi ri koho ka tindhawu hi ku hambana hambana ka toho eh hi ndlela yaleyo na sweswo swi na nkoka ku va hi swi languta ku va hi ta kota ku vona ku xana loko mhaka yi te tani swi vula yini sweswiwani hi vulavulaka ku na vunyanyuri a a xitejini eh hi laha tinqambi to hambanahambana ti nga le ku nyanyuleni ntshungu eh hi ku ya hi ku hambanahambana ka tona hi ndlela yaleyo se swo vula ku ntsena ku eh tanihi hi hi rixaka eh na hina eh n'we mi kumbexana mi nga va ku mi kayerile ku kahle ngopfu la ku kahle ngopfu vanhu va te hi xitalo eh hi ku ya hi ku hambanahambana ka tindhawu eh hi ndlela yo yoleyo mani bula na mavunda la eh mhlave eh na n'we kambe mi te mhlave ne Eh, hi swona eh kusuka a xawela Xawela block 23. a pula xawela block 23 a ma ha kombela ku rungula loko hi nga swi teka hosi ngove a a ma kombela ku rungula titwiseni ku a swi ndliwi ka nongonoko lowu kambe namuntlha eh hi ku hi na n'wina la eh, Eka lava va ri pfumalaka, Afrika wa vulavula. Vana va hina va ta ze va khegula ka ha laviwa hosi ya Matsonga Xichangani leyikulu. Se. Oh, hi le ka Xikwembu. Oh, okay. A hi yeleni mahlweni. Mi rungula va mani n'wina? Ni rungula nsati wa mina ku nga Jane Mkhari ivi ni rungula na vahani wa mina va N'wamiswazi va ka Maswanganyi va le ka Sikhunyani na va le Nkomo A. Mm. And then hahani N'wamuswazi va ka Xidonki aka Siyandhani. I ncini xi ndlaku ku mi tsakela ku va rungula vanhu lava? Eyi ni ni va rhandza ngopfu na va ni rhandza ngopfu. Mm. Eh va ni rhandza. Mi dlile rini ku ya xawela? A xawela I'm sure 10 days yin'wana na yin'wana ya kaya. Oh. 10 days yin'wana na yin'wana ya kaya. O mi tshama laha khume ra masiku ivi mi ya ka mi ya xavela. Eh, na- O o na loko namuntlha- o loko ya le ga ka ganda i hi le xa ka xikhumba. Eh, hi le ka xikhumba yi tsema hi Hi patu leriya ra laya. Ya ka guwela leriya. Kambe patu leriya loko ri tsema hala ku na yini? Hala ku na vaholobye. Eh ya na vo. Eh eh okay. ah. No I can. Oh na namuntlha mi ya kona. Loko ni chayisa namuka namuntlha. Oh no I Ha can vuya swinene. kwala ka Mvula. Oh no I can swinene. Mi famba kahle mi hlayiseka ku dya ku engeta mapa. Ku khensa mina. Inkomu. Hi sweswo inkomu. Hi sweswo miyingiseri Munghana Lona FM wun'wana wa vayingiseri lava hi nga na vona la eh ni kombela ni vona na xaya kha ni lavela van'wana vayingiseri a ta na vona hi twa ku eh lava nga koho van'wana vayingiseri hi vahi eh hi languteka eh, siku leri ra namuntlha hi ta ri siku ra nkoka swinene eh, wo hi lehiselanyana mbilu loko swi ta ka timhaka ta eh switirhisiwa leswi hi nge le ku swi kumeni laha swa swa vukorhokeri bya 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 network hi byi hetelela ku byi endla leswaku eh hi twa nkama wun'wana hi pfa hi tsemeka tsemeka kambe eh hi khomele swi le kule ngopfu na vulawuri bya hina lava nge le ku tirhaneni na swona thwi eh ve le ku voneni na ku tiyisisa leswaku ku hetelela ku va na eh ku va ku hetelela ku va na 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 ku tshamiseka eh hi ndlela leyo kambe ke eh, na ku pfumela kumbe va twile eh, eh premier va kha va vulavula eh na na rixaka eh va twile premier va kha va vulavula na rixaka kwalawani se ku nghene mutsonga tshamani kwala ka xexo xitulu eh mutsonga wa ka hina eh mi nga mbala xitsonga xa xitsonga eh hi ta twa ku eh n'we n'we mani mi huma kwihi mi titwa njhani hi siku leri ra namuntlha eh leswi mi nga vekela kwala emavokweni swi kahle eh mabendlela eh hi ndlela leyo avuxeni mani Ae. mi njhani Hi kona minjhani? hi pfukile Eh. mina ni khalanga n'wina ke Hi mina Khoni wa ka Malungani. se sikoni va ka malungani mi huma kwi kaye A Bambeni. a bambeni Eh. na namuntlha mi suka mi ri bambeni hi ndlela leyi Suka hi ri Bambeni. ye va ku van'wani mi nga ta na vona Va koho kwala. Eh, mi n'wina mi la mi ku ah, mina na ya ka munghana lonene ya Ni vulavula ya kona. no a ya khensa swinene Eh, mi mi- mi mbale kahle mani mi mbala xitsonga xa ka hina um mi saseka Eh, mi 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 tirhungela hi n'wexe kumbe ku na kun'wana mi swi xava kona Ku na laha swi xavaka kona. hikokwalaho ka yini mi vona swi ri na nkoka ku va mi bombisa sweswi ka n'wana mani Hikuva namuntlha i heritage. Eh. I ti 24 se ni siku ra ku tsaka ra heritage day. mi tsakisa hi yini ngopfu n'we Ku mbariwe Xitsonga ku sasekiwini. Eh. Ixi ku mbariwe mihlovo ku na ma va ku mbala Xivhenda. Eh. Va ku mbala Xisuthu. Eh, na. Ah ku sasekiwe ngopfu namuntlha. se se na n'wina mi tile lava ku hayi tanani na n'wina mi ta tlangela Eh. Eh, eh, mi mi n'wi voni dj mfundhisi laha Eh ni va vonile. Eh, na vona mi ta ya mi ya cina na vona loko va kha va cina Eh hayi ta nghena hayi. hayi Ta a na khensa vona. i mani mi lavaka ku n'wi naveta loyi a nga ala ku ta loko mi kha mi ku mi ta haleni mi nga se famba mi ku mi ku a swi twa ku hayi mi fikile na n'wina hi mi vonile la ka munghana lonene loko hi ri la a a a a a stadium Navela ni navelela vana va boti wa mina. Ku nga hi Lida na Judisi na vana va mina ku nga va Lunghile na vana Mahlatsi. Eh. Ah no ni khensile mani kambe mi te n'wina mani Hi mina Khoni Malungani a Bambeni. Khoni Malungani a Bambeni mi ni xewetela eh dokodela mi va byela ku mi hindze hikwala Ta va xeweta boti Majuli. ayaya Eh, khensa ta va swinene xeweta. inkomu tatani a khensa hi sweswo mi yingisela munghana lonene fm i van'wana va vayingiseri va hina lava va nga koho la um va nge le ku voneni ku um timhaka tingani loko hi kha hi lava Ahee, vito ndi Pamela, ndi n'wamabindzu lontsongo loyi a nga na milorho yo ndlandlamuxa mabindzu ya mina. Ndzi yingisele eka ntlangu lowuntshwa wo dyondzisa hi swa timali wa Wallet Wise lowu tisiwaka eka wena hi Standard Bank. Yingisela nongonoko wa khomandlela wa vumbirhi wun'wana na wun'wanyana u ta twa hilaha ni lukaka makungu yo ololoxa swiphiqo swa mina swa timali. U nga tlhela u tibukutela mali yo ringana 2000 hi vhiki. Va na Wallet Wise. Sungula kwala u nga kona. Standard Bank yi titsarisile na va FSP naswona i valombisi va swa timali lava nga le enawini. Ku na milawu leyi vekiweke. Joyina Boxer Rewards Club leswaku u ta titlonya hi mimbuyelo ku katsa na swo tala. Kuma tiofa leti hlawuriweke ta mahala, airtime na swo tala. Hlengeleta ti-B-Rewards, B-Reward yin'we yi ringana na rhandi. Titsarisele namuntlha eka Boxer kutani u kuma Rewards Card leri ku nga rona ntsena u ri lavaka. Hina hi rito eka lava ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela ntirho i ku haxela wona kusuka halenu eh a Hara Mukhupa Stadium hi le Mukomeni eka masipala wa Mulemule eh eka xifundzantsongo xa Capricorn. eka eh exifundzhenikulu xa Limpopo hi laha Premier wa xifundza eh Dokodela Phophi Ramathuba a va ri ku vulavuleni na rixaka va kombisa hi laha swilo swi fambaka ha koho hi tlhelo ra timhaka ta ku tlangela siku leri eh swin'wana swa leswi va nga vulavula Swin'wana leswi va nga vulavula hi swona eh, premier swi katsa swi vula ku ni vulavule ngopfu kumbe swi vula ku ni ya dya nyama eh ni vona ongeti leyi nga rhanga mahlweni leyi ya ku ni ya dya nyama ni khomeli mingisero mehe a ndzi ta va ni vindza hi mara mehe kumbexani se no sungula ku va na timbilu eh kwala ni nga koho kambe a na ha vula ku eh i siku leri eh, premier va kha va vulavula hi timhaka to tala ta timhaka ta kusuka kwele ka va mabulandlela lava nga hi pfuna ku lwela ntshunxeko lowu se hi nga ka woho va tlhe va languta na timhaka ta ku loko se ntshunxeko hi wu lwerile hi titani xana mimbuyelo ya koho hi yihi eh, ku ya mahlweni va nge ri swi na nkoka ku va hi tinyungubyisa hi leswi hi nga xiswoho tanihi rixaka ku tinyungubyisa hi leswi hi nga xiswona tanihi rixaka swo vula ntsena ku eh, ha kota ku twisisa ku tanihi rixaka hi ya kwihi Ha kota ku twisisa ku tanihi rixaka hi lava ku fikelela yini. A ni hleketa ku hi ta va hi kha hi kuma xin'wana xivulavuri eh hi ta kota ku va hi vulavula na xona kambe eh swi tikomba xivulavuri xo xolexo a ni hleketa kumbexana hi nga xi kuma xi nga ri eh, ku kuteni eh gatsheni mi ngo pfa mi ni lunghiselanyana swin'wana laha ni lunghisa la na ta ka n'wina sweswi mo tshama mi mi rhiye ndleve Hi rito eka lava va ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Vana va hina va ta ze va khegula ka ha laviwa hosi ya Matsonga Xichangani leyikulu. Se a ku na lexi hi nga ta endla xona. A vo yi lava va yi kuma swa ku hosi nkulu ya Matsonga Changani i mani, yi ta kota ku phatiwa loko ku nyikiwa mbulavulelo nakambe. Hi mhaka ku sweswi swi nga va nghenisa murin'weni mhani Popi. Swantswa yi tshikisiwa hi mukhuva woluwa, yi nga endla swivulavulelo swo tala hi mhaka ku a ku se za ku tiviwa ene a ni va voni va ri na clue mhaka ku un'wana na un'wana u ta ku hi yena, un'wana na un'wana sweswi u vula ku hi yena i va ka mani mani mani. Na vatswa na valava ngo va ka Maluleke, va ka Mkhari vo ke, va ka Nkuna ke. Swi tele. Ta kota ku va hi bola hi ku MEC se na vona la layinini la. Okay, ya, eh sweswi a ni n'wi komberile Gatsheni ku a ni yingiselela hayi. Wa loko a ni hlekete ku va sa va mbale eh n'wendra mara va mbalangi swona kambe a hi amukeleni MEC wa dyondzo ya masungulo ya Limpopo MEC Mavhungulu Rhule Ramakhanya swi va hlupha ngopfu va van'wana va va haxi ku vula xivongo lexi kambe ha mina no khuluka MEC Nhleka ayi ayi hayi n'wina n'wina ma swi kota n'wina ma swi kota ayi minjhani hi pfukile minjhani hi kona a ni tali ku vutisa vanhu ku swimbalo leswi swi ndlisa ku kambe a loko va ku ku ta MEC Mavhungulu Rhule Ramakhanya a ni hleketa kumbexana ta vona mi mbale xibelana minceka kumbe mi mbale min'wenda leswi i yini Eh namuntlha a ni ri hi vulavula hi ku breaker barriers. Yeah. Ta language ti barriers ta ku mbala leswiwani i swi suka a Uganda. Oh. I malapi ya vona ku ri ma, ma vona na n'wina ku ri hayi a ri xoxovani Ah, a ri ah, endli nchumu Yeah, yi. i vona va endla ku leswiwani loko vanhu va ni vona va ri hey Nigeria mm -mm. Eh, eh. leswi suka a Uganda. Uganda. Ehe. Hikokwalaho ka yini mi lange eh, lapi ra rona namuntlha? Eh. Leswi ni swi vulaka i ku ri ku ti challenger ku breaker ti barriers ka hina vanhu i swi endla ku ri hi nga vi na fear ya ku amukela. Sweswi hi hanya hi masiku lama hi chava ku na ku amukela culture ya hina hi ku ri munhu un'wanyani u ta ri yini, u ta ri muhedeni because hi chava ku ri vanhu van'wanyana va ta ri yini mm. mara kambe kambe hi chava ku humesela rirhandzu ra culture ya hina na ku twisisa ku va mina ni ri munhu ni fana ku ri ni embrace rini swa vanhu van'wanyana mm. ni yele akaya ka ka n'wamitwa ni mbale xibelani va chuha ngopfu va ri ha a MEC swilo eh, yini eh. ni ri ha ni bombile eh. ehe so i ku i ku kula ka loko hi kha hi ri ni ni tshama a Limpopo ni yeah. murhangeri wa vanhu va Limpopo mm. leswi ni swi endla ku ni fana ku komba ku ri na n'wina ma amukeleka loko mi ri vanhu uh -huh. so mina eswikolweni swa mina ni na vana va va tichaka letiwani hinkwavo ka vona yeah. ni hetelela hi ku va na na xindebele na English Afrikaans Xipe Xitsonga Xipedi Tshivenda swilo leswi hinkwaswo ha swi kuma ka hina as the department of education so namuntlha loko ku ri heritage u lava ku vona vana lava va tlakuka va breaker barrier ya ku ri ku na munhu un'wanyana wa vutisa loko hi yime ri vanharhu hi kha hi vulavula hi Xitsonga a nga tsaka mara loko ko ta muvhenda a ri a, e, ndi masiya ruri hayi hayi i ncini sweswo i ku ri we are failing ku ri hi breaker ti-barriers ta ku ri loko ni kha ni hanya ni hanya na vanhu van'wanyana so namuntlha hina hi tsakile i heritage hi swi vonile mara leswi mina ni lava ku swi vula ka ka vayingiseri i timhaka ta ku ri hina as department ya education loko hi ri hi promoter mother tongue language hi promoter ririmi ra mhani vatswari a va hi pfuni loko n'wana a vuya a va yi pfuneti va vulavula na yena i ririmi ra laha kaya ni byele n'wanyani a ri exikolweni va ri loyi n'wana a nga vulavuli Tshivenda nda ri n'wina as vatswari continue mi kha mi vulavula hi Tshivenda loko mi lava ku sweka ni ri mpheni lufo ehe ncheleleni mati mi swi vulavula a swi twa a swi vona ku ri oh the water is being poured kasi mi le ku vulavuleni ku ri ni cheleli mati ni endle leswi sweswi u le ku kuleni u na bilingual wa swi tiva loko va a nghena kaya u lava ku vulavula na vatswari va yena i ririmi ra yena ra mhani so swi swi lava na hina vatswari hi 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 pfunana na department ya education ka leswi ya premier va va kha va swi vula ku ri mother tongue i fanele ku vulavuriwa na le kaya because if a nghena exikolweni a dyondza buku hi ku ri mina ni ta ri ni lava one vernacular a dyondza Xitsonga mara loko a fika n'wina mi kha mi endla he and she ku ri n'wanuna mi ri she ku ri wansati mi ri he because nakona swa tsandza a swi a swi pfuneti vana va mina ku ri va va na ririmi leswi swi vulaka swi na nkoka ngopfu hi ku ha ringeta ku vulavula na vona xinghezi lexi um hi ku hi lava ku hi tiveka henhla hi lava ku ndla ku va ka class kambe xinghezi xexo hi tlhe hi nga vulavuli xona ivi swi tlhela swi tlhelerisela na vadyondzisi le ndzhaku leyi ku leswi va nga dyondzisiwaka swo swi swi tlhela swi nga ha twisiseki hi ku n'we mi va vulavurisa xinghezi xo ka xi nga ri xona xa a ku ri xa yini kambe xa bantu ku ve vo a va le ku dyondzeni swona le xikolweni swa vona i mhaka ya nkoka ngopfu leyi mi hetisela mi ku yini mec ngopfungopfu loko hi kha hi langutaka timhaka ta ku swi na nkoka ku ti tiva e swi na nkoka ku hi kota ku tiva ku hi ya kwihi na ku na ku va hi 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 va xilo xin'we hi embraceana mi hetisela mi ku yini mina ni hetisela ni kha ni ri a i i i fashion ya kahle ya ku ri eh yes i heritage mara a swi tshami swi ri swilo leswi hi tshamaka na swona hi siku hi siku hi kha hi ya mahlweni nakona vana va mina va grade 12 va le ka ti-camp and then swi vula ku ri loko va ri le ka ti-camp hi lava ku ri vatswari va yi va yi pfuneta ku ku lava ku ku ni pfuneta ku ri vana va hina va kota ku dyondza hayi hi khensile swinene eh, mec ha na lava va hindzini eh, ve yi kun'wana kambe ha hi hi khensile swinene mina mina n'wa hetile hayi eh, na khensa hi khensile swinene eh, sweswo miyingiselo munghana lona fm va lava hi bula na vona eh, i mec mavungu lurule ramakhanya i mec wa dyondzo elimpopo a va kha va vulavula na hina eh hi ndlela yo yoleyo eh ni vone premier va kha va hindza la eh swi nga va swo vula ku hayi a va nga kumbe swi nge he koteki ku hi bula na vona hikuva hi kume hi ri na un'wana kambe va twile va kha va vulavula na n'wehe eh, amoyeni eh hi ndlela yeleyo eh va nghene ka xin'wana xiyanimoya ku va va kota ku va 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 vulavula hi ndlela yo yoleyo nakona ku afrika va vulavula ka munghana lonene fm va komba ndlela um cindani i ta na un'wana la o i ta na n'winyi wa wa ntirho um eh n'winyi wa n'winyi wa ntirho hi loyi eh mangwani i hi vo hi nga na vona laha kusuka ka ndhawu leyi timhaka ta mitlangu vutshila na ndhavuko eLimpopo eh mangwani nhlekani Enhlekani ni ka vayingiseri va Munghana Lonene. I khale mi kha mi lulamisa ntirho lowuwani, mi wu vona wu fambe njhani ku ya hi n'wehe tanihi ndzawulo? A ntirho lowu fambe kahle ngopfu. Ma swi vona leswaku laha stadium ku lo hontlo. E. E. Swi tikomba nan'waka mi tirhe hi matimba swinene mani. Xihundla i yini nan'waka? Xihundla i ku va hi ya ka vanhu hi va byela ku ri mitlangu leyiwani yi koho, vanhu va swi twisisa ku ri hi celebrate ndhavuko lowuwani hinkwerhu ka hina. Va swi vona vanhu hinkwavo ku va mbale ndhavuko, vanhu a va tinyumi. E. E. N'wina sweswo i mbalelo ra ra ndhavuko wihi? A a ni vuli ku swi onhakile a swi onhangi nchumu no vula ku wa Xixhosa e wa thetha sana hayi no hayi ya khensa swinene un'wana i te ni mi vutisa ku a nga twi nchumu hi timhaka ta mitlangu ya ndhavuko mi ri yini yona yi fika kwihi ku endleka yini ndhavuko yi kona yi karhi ya humelela e ewaterberg loko ni vulavula na n'wina namuntlha i siku ra mitlangu ya mindhavuko ya karhi ya tlangiwa hi mukhuva wolowo e yi va yi kha yi angarhela swifundha hinkwaswo swifundha hinkwaswo hi mukhuva lowuwani va premier na va mec loko va suka laniwani va kongoma waterberg va pfula ti-engineers game oh okay yeah. no ya ya khensa swinene mani na khensa loko ntirho wa n'wina wu fambe kahle loko ntirho wa n'wina wu fambe kahle na mi vona mi kha mi hala na hala mi vona ku hinkwaswo swi hela kahle ko karhariwe hayi hayi ene loko mi karhele swi vula ku ka ha ku hawa mangwani khensile nkarhi wa kwe inkomu mi nge pfulela mu premier a khensa eh i nkulukumba mangwani lava hi bula na vona mingisero munghana lona fm ntirho va suka ka ndzawulo leyi ya timhaka ta eh, mintlango vutshila na ndhavuko elimpopo ni langutela ku bula na na premier la eh, a na ha lata ku mec ntolovelo to tshama ni kha ni ku mec kambe ni va voni va va hundza va ya ka xin'wana xitichi laya eh kambe ku ya vahumelerisi va mehe ve ri ve le ku teni eh hi ndlela yaleyo se ni ta twa hi vona loko ri ku impela va le ku teni kambe na hambi vo ka va nga ha fiki mingisero wa mehe mi va twile eh va kha va vulavula va kha va tisa mbulavulo eh hi hi kenta hi mayelana na timhaka ta eh ma matshamele ya swilo ngopfu loko hi kha hi languteka eh leswi swi hetelelaka swi va leswi eh va swi languteleke tani eh, hi premier wa xifundza eh, hi ndlela yo yoleyo hi mhaka yaleyo mingiselo munghana lona fm hi lavaka ku va eh, hi ya na yo mahlweni loko hi bula na premier dr poppy ramatuba eh, hi ndlela yoleyo eh, tin'wana ta timhaka leti ti nga huma namuntlha i timhaka leti ta ti eh, ta lava va va lwela ntshunxeko va mabulandlela ve ri eh, va tsaka hi ku eh, mfumo wa xifundza huvo wu xa Limpopo wa va tlhogomela ni kha ni bula na tatana Maakani la eh, va kha va kombisa timhaka ta hi laha va tlhogomeriwaka ha kona hi laha va tsakaka ha koho eh, hi timhaka ta leswi va tlhogomerisiwaka xiswona ngopfungopfu loko hi kha hi languteka timhaka to toleto eh, ta eh, ntirho eh, lowu va ku wu kha wu ya emahlweni wa ku seketela eh, na ku hlayisa ti-military veterans kumbe va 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 lava va langutanaka na timhaka to toleto ta va va lwela ntshunxeko va mabulandlela ye hi ndlela yo yoleyo se hi ta hi ta va hi kha hi bula na vona hi twa ku um va ri yini um premier loko va fikini hi ta twa ku ri ka mbulavulo wa voho hi ri hungunkulu leri a va lava ku ri hundzisa eh va mi nyika nkatsakanyo eh, wa leswi a va kha va vulavula ha swona eh, loko hi nga hi vulavula hi timhaka ta ririmi na ku dyondzisana hi leswi a ni kha ni vulavula hi swona siku rin'wana ku hina hi nga dyondza ku na lava nga dyondza hi bantu education ku na lava nga dyondza hi report 550 ku na lava nga dyondza hi OBE ku na lava nga dyondza sweswiwani hi NCS kumbe hi madyondzelo ya lama ma ri ka ma ri koho hi ndlela yaleyo va nge ri madyondzelo ya lama hinkwawo ya va ya kha hi dyondzisa swilo hi ku hambanahambana ka swoho eh kambe hina ha sindzisa hi va kha hi lava ku kumbexana loko xikwembu xi katekisa hi vulavula eh xi eh, eh, mo pfa mpfulenyana ku ku pfa ku eh xi hi vulavula xitsonga eh kumbe hi vulavula na vana xinghezi eh ku ve xinghezi lexi a ho xi tiva masivo eh hi la swiphiqo swi fikaka swi va koko loko xinghezi xexo mi kha mi nga xi tivi mara ma lava ku vulavula hi xo xinghezi lexi na vana swi hetelela swi veka ntshikelelo eh, lowu nga fanelangiki eh, hi ndlela yaleyo swi le ku endlekeni stagini mi yingisela munghana lo fm ni rindzele dj mfundhisi a khandziya loko a heta ku cina dj mfundhisi ni huma hi lebyi eh, ni vona ku ni ya ni ya wisa hi rindzela ra mundzuku siku ra valungu hi ndlela yo yoleyo kambe hambiswiritano eh, ni kume swin'wana namuntlha loko ni tela eh, swin'wana swa leswi ni nga swi kuma i timhaka ta eh, ku eh, ndzawulo leyi ya mitlangu vutshila na ndhavuko yi na xiyenge lexi xi xi khomaka matimu xiyenge lexi xi nge ri eh, matimu eh, ya rixaka ya yima hi ndlela leyi eh, yi na xiyenge xo xolexo eh, xi khomaka matimu loko xiyenge xexo xi khome matimu hi ndlela yaleyo xi hetelele xi endla leswaku va kota ku va va twisisa ku eh loko i lava ku tiva matimu hi laha hi humaka kona tanihi hi hi rixaka eh wa ya ka xiyenge lexi ya ya kota ku kuma matsalwa lawa ya vulavulaka hambi ku ri eh tibuku ta khale a ku ri na tibuku to fana na va nhluvuko loko ni nga hoxisi hi swona ni eh na timha na ti na timaphephahungu va vitiwa mhalamhala eh sweswiya swa ku taniya hi laha a ku va ku kha ku langutiwa maendlelo ya lama ku vulavuriwa hi swona ku loko xiyimo xi te tani swo vula ntsena timhaka to toleto ta ku loko matshamelo ya te tani ya vula ntsena ku hi laha hi humaka koho se loko ka hi tiva laha hi humaka koho Hayi, hi kota na ku tiva laha hi yaku koho eh hi ndlela yaleyo. Eh Premier wa xifundzankulu xa Limpopo va va fikile la. Yimani bula na vona. Mi va twile moyeni va kha va vulavula mhani la ku va vutisa swo tala. No la ku vutisa ku hikokwalaho ka yini loko va nghene la ni vone va nghene na mijeko yo tala ya matiko yo hambanahambana ntsena ivi va tifambela. Premier Nhlekani. I Nhlekani na ka vayingiseli hinkwawo ni ku na ka n'wina laha mi tshamaka koho mi hi yingisela namuntlha i siku ra heritage. I siku leri a hi siku la ku ntsena ku vanhu va ambala swilo swa hina eh hi mbala swibelana ku cina michongolo i siku ra ku tivutisa a xana mina i mina mani ni huma kwihi mm. ni velekiwe hi mamani loko ni phatlwa ni phatlwa hi xiphatlo xihi eh. swikwembu swa mina i swihi i swi i swa le kwihi ni ya kwini because loko mi nga tivi laha mi huma kona mi nge swi koti ku tiva ku mi ta ya kwihi eh. se that is why hi ku siku ra namuntlha i siku ra ku tiva history ya hina na ku tiva ku ku ri hi fika laha hi ri koho ku na lava va nga lwa tinyimpi to hambanahambana um ku ri hi fika laha mm. se ku ri hi kota ku tiva ku ri i hina vamani a hi swi tivi na sweswo na ku that's why ni ku i siku ra nkoka ku ri hi ti tiva ku ri i hina vamani vanhu va xifundzankulu xa Limpopo ene ku hi hina vamani ni mi twe mi kha mi hlamusela premier ni mi twe mi kha mi hlamusela na ku ndhawu leyi nga ka yona yi na nkoka ngopfu yi na matimu swinene mi nga hetisela hi swoho mi yi byela hi matimu ya ndhawu leyi ni mi twi mi ku mi yi lavisisini ma yi tiva a ni va kombisile ku ri na lavaya a va a va khaleni le eh ti-queen ta vona ku ri a ti lwe tinyimpi tinyimpi ta laha a ti rhangeriwe hi mahlweni hi munhu wa xisati a rhangele vanuna lavawani namuntlha va ta yi byela ku ri va phophi ramatuba ve nge va rhangeri mahlweni va a va vakokwani va hina laha tikweni leriwani va va rhengele emahlweni va wina tinyimpi ta vatlokwa Eh. leti hi ti celebrate-aka va mhani va charlotte maxeke va velekiwa lahawani va huma kona la Eh. se that's why na namuntlha ni sungule ku i ri ni ya vona mhani lavaya eh, mhani lydia mukgokoloxi lavaya ku ri ku ri vona a ku ri mhani a nkuxeng Eh, va tiva eh, eh, Hallelujah. eh. i vona va nga endla ku a hi nga ri na leswiya swa giyani eh, Land of Blood. land of blood na va Mubango, mubango eh. loko i lava ku languta thelevhixini drama ya limpopo a ku ri bophelo ke Simpe, sempeo eh. mana nkuxengi ta va vona sweswiwani a ku ri eh, ku ku manja se va endle ku vanhu va kota ku tiva ku ku na limpopo Mm. ku na vanhu va le limpopo ku na la, eh, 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 language leyi vitanaka ku i xipedi Mm. va endle ku va yisa ku vanhu va twisisa ku ri hina hi va mani because hambi a va nga vulavuli xivhenda kumbe xitsonga xipedi lexi a va xi vulavulaka a xi endla ku hi xona vanhu va tiva ku limpopo Xi le kusuhi na vona. koho swi le kusuhi na hina se that's why hi sungule ka vona Mm. hi ku ka vona hi lava ku mi khensa eh, hi ti 27 va ta va thena eh, 85 hi lava ku va khensa va ha hanya na Yeah, hina. yeah. Because vanhu hi tolovele loko ni va nyika va tiva va te yini loko ni va nyika eh a ni va xavele eh, mabloma Eh. loko ni va nyikela va ku n'wana n'wanaka i i ya tise lo- na ha kota ku eh Ni ya vona. vona eh na ku a hefemula ni ku eka wona Eh, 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 ni twa- ni twa nuhelo wa ni wona. twa nuhelo wa wona ku ri wu kahle njhani Eh. van'wani va ta ni tisela swilo leswi ni file ni nga swi twi na ku swi twa ku ri i yini ma vona marito yeyo ya powerful swinene Mm, se mm. a hi languti ti eh, veterans ta hina hi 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 hanya kahle na vona se xin'wana a mi vutisa ku va hina va va Limpopo mi swi tiva ku ri vanhu va mi katekisiwe swinene Mm. a ku na xifundzankulu na xin'we xa ku va na ti ethnic group to hambanahambana ku va na vatsonga ku va na vavhenda ku va na vapedi ku va na vandebele ku ve na vaswati eh van'wani va tlhela va ku na hina hi valovedu na hina hi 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 vatlokwa na yini na yini eh loko mi languta loko mo ya KZN ko va Zulus Mm. mi ya North West ko va yini Tswanas. Mi mi ya ya Free Free State, State Sothos. Eastern Cape Xhosas Mm. maybe Mpumalanga ya zamanyana ngo yi va na 2 kumbe yini le na le na le mara la laha Limpopo laha hi ko ku nga Van'wana loko a Joni loko mo ya Joni va ku ku na Vatsonga namuntlha va va ba muchongolo i ti-remix a hi ti-original Ti-original. Lawa Vatsonga va le Giyani loko va ku e ku na Vavhenda va cina xigombela le a Soweto president u kova va va cina a hi ti-original Ti-original. ti-original leti i ti-remix se n'wina vaakatiko va Limpopo Mm. mi fanela ku va mi tsakela leswi mi nga nyikiwa swona Aha. se that is why hi ku mina ni tinyungubyisa Hikuva mina mutshami wa laha Limpopo. Yeah. Eh loko va ku ku ciniwa xibelani Na cina. Loko va ku a va Malende. A ni vina malende na vona. Eh, eh. Loko va ku ku viniwa eh leswiya swa xikhaba khiyakhena khiyabina va ku ki swa Kiva. A wu na kiva. Hayi Everything. na mi twile premier Hayi, i ta za ni ba muhava ni khensile swinene nkarhi wa n'wina premier ku va mi kota ku bula na hina va na siku lerinene na swi tiva ku ma ha ri na riendzo rikulu hlayisekani um ku tiya ku engeta Inkomu. a khensa hi sweswo miyingisero munghana lona fm va lava hi bula na vona i premier wa xifundzhankulu xa limpopo dr poppy ramathuba va hi fikisa makumu ka nongonoko wo hlawuleka wa afrika wa vulavula kusuka haleno amukomeni eh laha hi nga koho a wu humelerisiwa hi ncindani eric mavasa emichinini a ku ri na patrick shai ni famba na arnold hi ya vona leswaku hi va kona digital kambe hambiswiritano mana ku siku lerinene mi tiphina hi ya mahungwini ya misava ya awara ya mbirhi ivi kusuka kwalano hi leswiya tsumba la mina na nongonoko na ike ngoveni hi vuhumelerisi bya mchangani mina na n'wina hi hlangane nakambe ka nongonoko lowu fanaka mundzuku khesiri gaceni a studio 2a hlayisekani tata.